estoy, chicos. Chicos, justo cuando me estaba lanzando, vi a 2 pájaros allá arriba. ¿Qué? ¿2 pájaros nuevos? Así es, Choc. Ahora sí yo no los conozco, ¿eh? Ni yo. Ni yo. Por cierto, Blue, ¿y Matilda y Bom? Ya lo pasé muy cuidadosamente a la base de los cerditos. Bueno, estábamos con lo de los pájaros. ¡Bajen de ahí arriba! ¡Somos pájaros también! ¿Oíste eso, Hal? Sí, que bajemos y que son pájaros también. Pues creo que nos toca bajar. Ya. ¡Guau! Otra vez. Oh. Primero preséntense y luego me explicas por qué me pegaste. Yo me llamo Hal y él se llama Terrence. Ok, entonces yo me llamo Blue, yo me llamo Red, yo me llamo Bubbles, yo me llamo Steph, yo me llamo Chuck. Genial, podemos ser parte de su, pues digamos que es como un escuadrón. ¿Podemos ser de su escuadrón? Sí, claro. Es que somos un poco chiquitos, como que faltarían 2 o 3. Sí, tenemos otros 2 nada más que se fueron a la base de los cerditos. Sí, también los conocemos. También los hemos querido derrotar, pero nunca podemos. Porque solo somos 2. ¿Verdad, Hal? Sí, siempre es así. Como somos 2, no los podemos derrotar. ¿Por qué tienen una base tan alta? ¡Bum! ¿Qué pasa, Matilda? Estaba durmiendo. No estabas durmiendo. Estábamos desmayados. ¿No te acuerdas que hicieron proyectos con nosotros y nos tiraron? Es cierto, creo que nos tenemos que ir. Sí, yo creo que sí. Bueno, no creo. Nos tenemos que ir. Vámonos. Sí, vámonos. ¡Vamos! ¿Pero quiénes son ellos? ¡Yeah! Matilda! Perdón, Choc. ¿Quiénes son ellos? Perdón, son unos nuevas personas del, digamos, escuadrón. Ok. Hola. ¿Quiénes son? Soy Hal, soy Terrence. Oh, genial. Soy Bom y ella es Matilda. Hola. Oh, ok. Bueno, ahora nosotros somos parte del escuadrón. Ok, bueno, nuevos pájaros. Bueno, ustedes 2 que encontraron en la base de los sorditos. A ver, no mucho porque, pues, nos tiraron. ¿Cómo que los tiraron? Se despertaron. Blue, me dijiste que estaban, pues, que los heriste y que estaban... Bueno, que los heriste. Están heridos. Choc. Sí están heridos. Pero hicieron experimentos con nuestros cuerpos. Y pues ellos, nuestros clones, se despertaron y nos tumbaron de su base. Ok, pues digan. ¡Te lo estamos diciendo!